Supertaten, y llysiau yn y Dyffryn Du, gan Sue Hendra a Paul Innit. A diolch I Dref Wen am y ganiatâd. Roedd hi'n nos yn yr archfarchnad, ac roedd y llysiau'n grwgnach. Does dim byd i'w wneud, cwynodd Pinafal. Beth am chwarae cuddio, meddai Broccoli. Dwi'n wych am chwarae cuddio. Dyna syniad arferchog, meddai Supertaten. Felly ffwrdd ar llysiau I guddio, a dechreuodd Supertaten gyfri. Un, dau, tri, 498, 499, 500. Barod neu beidio, dyma fi'n dod. Rhaid ei bod nhw o gwmpas fan hyn yn rhywle, meddyliodd Supertaten. Ti syna, Tomato? Dwi'n dyweld di, Pinafal. A ti, Cucumber. Dwi'n credu mod I wedi dod o hyd I ti, Moronen. Rwy ti wedi dod o hyd I mi, meddai Moronen. Ond edrych be dwi wedi dod o hyd iddo fe. Map trysor yw e. Efallai'n dy fod ti'n iawn, meddai Supertaten. Ac mae'r llwybr yn mynd â ni i'r adran arddio. Wrth i'r llysiau edrych ar y map, roedd rhywun yn gwylio. Trysor, meddyliodd y bysen gas o'i chyddfan. Dewch bawb, gweddodd y llysiau. Gan bwyll, meddai Supertaten, bydd angen rhai pethau arno ni cyn dechrau. Ac aeth ati I gasglu ychydig o ddŵr, bisgedi, rhaff ac wrth gwrs, par o fenig ffwrn. Ond roedd y fynedfa i'r adran arddio yn waw o blanhigion. Awn ni byth drwy'r waw honna, meddai Moronen. A, meddai Supertaten, dyna pam roedd angen y dŵr. Ac ar hynny, arllwysodd y dŵr i'r potiau. Y fodd y planhigion y dŵr a chodi'n syth fel bod y llwybr yn gwir. Diolch, Supertaten, ro'n ni'n marw o syched. Waw, meddai Tomato. Do'n i ddim yn gwybod bod planhigion yn gallu siarad. Dewch bawb, draw fan hyn, meddai Moronen. Mae'r map yn dweud bod angen I ni fynd drwy'r Dyffryn Du. Tybed pam mae'n cael ei alw'n Dyffryn Du, meddyliodd Pinafal. Ond oedd dim angen meddwl yn hir. Brysia, Pinafal, rhed fel y gwynt, gwyddodd Supertaten. Taflar bisgedi I mi. Drwy lwc, gwnaeth y bisgedi ei gwaith, a chyn hir roedd Supertaten a'r llysiau yn diogel. Diolch byth. Ond nawr, do'n nhw ddim yn gallu mynd dim pellach. Rhaid mae ceunant y captws yw hwn, meddai Moronen. Fe gawn ni ein pigon dwll, llefodd Tomato. Sut awn ni drwy fan hyn? Gyda menig ffwrn, wrth gwrs, meddai Supertaten. A chyn hir, roedden nhw nôl ar eu taith eto. Roedd y daith drwy'r diffeithdir yn hir. Dwi'n methu dal ati, meddai Tomato. Wrth gwrs dy fod di, meddai Supertaten. Gyda'n gilydd, fe gyrhaeddwn ni pen draw. Ar ôl oriau o gerdded, daethon nhw I ben draw'r diffeithdir o'r diwedd. Dwi'n gallu gweld cist drysor, gwyddodd Moronen. Rydyn ni bron a chyrraedd. Ond roedd Supertaten a'r llysiau mor gyffroes, welon nhw ddim o'r traeth gwyllt. Help, help, gwyddon nhw. Rydyn ni'n boddi. Mwahahahaha, sgrechiodd y bysen.
rydych chi'n sownd mewn hewynt a hanner. O, ranwyl, meddai un cactws wrth y llall. A'i dyma'r diwedd i Supertaten a'r llysiau. Efallai wir, roedd Supertaten yn sownd yn y traeth gwyllt. Felly pwy allai achub y llysiau drian? Wel, peidiwch ag edrych arna i, gweuddodd y bysen. Fi pia'r trysor i gyd. Please, please help an i bysen, gweuddodd y llysiau. Cyn bydd yn rhy hwyr. Oh, o gorau, meddai'r bysen yn swta. Os oes rhaid i mi. Y bysen gas i'r adwyr. Taflodd Supertaten y rhaff a thynodd y bysen bawb i le diogel. A chyb oes ti ni, sgrechiodd y llysiau. Rwy ti'n arwr. Nac ydw ddim. Dwi'n gas. Roedd yr holl help, help, help yn rhoi pen tost i mi. Dyna i gyd. Gwenodd Supertaten. Roedd yr eiliad wedi dod. Ymgasgodd pawb o gwmpas y gys drosor. Roedd yn bryd gweld beth oedd y tu mewn. Surprise! Gweuddodd Broccoli, gan godi ei ben allan o'r gist drosor. Fe ddywedais i wrthoch chi fy mod i'n wych am chwarae cuddio. Dechreuodd Supertaten a'r lleill ar y daith hir adref. Do'n i ddim yn meddwl dy fod ti'n berson caredig bysen, meddai Supertaten, ond efallai fy mod i'n anghywir. Mwahahaha! Dwed ti, Supertaten, chwarddodd y bysen.